Primeiru-Ministru no Prezidente Repúblika lansa fatuk dahuluk ba projetu solár fotovoltaiku iha Lalia, munisípiu Manatuto. Projetu ne'e importante ba sistema elétrika nasionál no halo mós poupansa no hamenus dependénsia ba kombustíveis importadus. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hamutuk ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, membru governu, korpu diplomátiku no mós entidades relevantes sira, kinta ne'e lansa ona fatuk dahuluk ba projetu solár fotovoltaiku iha suku Lifau, postu administrativu Laleia, munisípiu Manatuto. Liuhusi diskursu, xefe governu hateten projetu solár fotovoltaiku ne'e importante ba sistema elétrika nasionál, hodi fornese eletrisidade ba povu Timor tomak, inklui eskola sira, sentru saúde sira, instituisoens públikas no ba empreza sira iha rai-laran. Projetu ne'e halo parte planu nasionál ba longu prazu, hanesan estabelese ona iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu tinan 2011 to'o tinan 2030, hodi konstrui país prósperu ida ne'ebé ho ekonomia forte, ho populasaun saudavel no bem edukada. This is an important project for our national electricity system, and as everybody already mentioned, for the long-term development of our nation. The government understands the importance of providing electricity to the Timorese people and the power needed by our economy. The Minister of Public Works said it is not just to give some electricity to the homes, but especially to help the development of the economy. This is part of our long-term national plan as set out in the Strategic Development Plan for 2011-2030, to build a prosperous country with a strong economy and a healthy and well-educated population. To achieve this, we need reliable electricity for homes, schools, health clinics, public institutions, and business across our beautiful country. What? One of the most important achievements of our national development has been the construction of an electricity generation and distribution system across Timor-Leste. It was not easy also, but we did. Electricity has improved daily life for our people. It has supported education and health services. It has allowed business to operate, communities to develop, and public service to reach more of our population. This was a necessary foundation for the development of our state, but our work is not finished. We are starting a new stage. We must now strengthen the national electricity system and prepare it for the future. We must diversify our sources of power and reduce our dependence on imported fuel. Xanana mós husu ba empreza ne'ebé mak implementa projetu ne'e atu emprega mós timoroan sira, liuliu komunidade lokál sira. Prezidente Repúblika José Ramos Horta kongratula governu dasiak ne'ebé halo ona esforsu hodi estabelese projetu solár fotovoltaiku ne'e, nune'e bele garantia enerjia ba povu tomak. Parabéns ba ita-nia Primeiru-Ministru, ne'ebé ho nia lideransa lidera governu, i la'ós fasil kuandu projetu ida nune'e, projetu sira seluk, iha parte barak tama, setór ita-nia rasik, ministériu oioin, depois setór investidór sira-nian, ou ajénsia internasionál investimentu, ne'e nunka fasil para to'o iha akordu ida. Ne'e ezije lideransa, ezije servisu badinas hosi ministériu sira hotu-hotu ne'ebé temi ona. I ha'u lalika hatete liafuan barak liután, hotu-hotu ko'alia tiha ona, liuliu Primeiru-Ministru ko'alia tiha ona kona-ba importánsia da eletrisidade ba infraestrutura ida ke importante tebes ba setór dezenvolvimentu. projetu solár fotovoltaiku ne'e sei iha kapasidade jeradór solár ho megawatt 32, ho sistema armazenamentu enerjia ida iha baterias ho kapasidade megawatt 36 por hora. Tuir kontratu, projetu solár fotovoltaiku ne'e sei hala'o durante tinan 2, ho orsamentu millaun 100 resin. Agostinho da Costa, Adérito Ximenes, GMN.